Salom, i dam ciat hia le guai, khatvei i channel panin ah ong muak leuleu ing in ah, i YouTube ah ong hoih in ah, subscribe ong mek in ah, like ong piak, comment ong gelh, i video ong etsak mimal kim tungah nakpi takin ah lungdam. Tua ahih manin ah hih video na et laitakin ah i channel ah subscribe a mek nai lo na hih zenzen leh subscribe na na meksak in ci-in ah a kiphawksak phapha i hi hi. Hi in ah tuni pen June kha 24, 2025, nipi zawh ni nih ni hi in ah Israel le Iran gal a pian zawh pen bel a ni 12 ni ahi hi. Hi in ah i lunghihmawh dan le i lauthawng bang lo in ah tu in ah Bibi le Trump te in ah hih Middle East ong pei puang ziau in ah galdaihna a om ding dan tawh ong kibang in ah, a om ding dan tawh kibang bek hi lo in ah a kipan ong suakta ahi hi. Tua ahih leh hih gam nih kikawmkal galdaihna cih ong piang vat miau pen koi dan in ah ong piang in ah, ahih leh tua galdaihna pen a muanhuai takpi diam, a tawntung in ah galdaihna tu panin ah a piang zo diam cih thu le tua gal ah Israel maw Iran koi zaw in ah zo zaw uh a hiam cih pen tuni i video sungah gen ding hi hang. Hi in ah tua hih galdaih nading tawh kisai pen bel kua i pat hiam i cih tak ciangin ah Donald Trump i ong pat hi in ah, bang hun tak ciangin ah ong pan hiam i cih takteh, a hih nop teng uh a hih khit tak ciangin ah ong pan ahi hi. Bang teng hiam i cih tak ciangin ah a hih nop uh pen i theihsa tua Iran te in nuclear bawlna mun thupi teng pen bel USA te in ah nuaisak in ah, tun pawh i lunggulh zah hoih ta ei a cih tak uh ciangin ah tua danin ah galdaihna a pian theih nading a geel ahi hi. Hi in ah tua mah tawh kizui in ah pen hih Israel te i makaite a diakdiak in ah a Prime Minister pa uh bangin ah pen bel tu in ah i objective teng, i ngaihsutna teng, i hih nop teng pen a kizo hi ta hi ci-in ah aman a na tangko khin ahi hi. Tua ahih manin ah hih Bibi le Trump te nih in ah pen bel pa na takin ah a hih nop teng uh a hih khit tak ciangin ah hua Arab te ahih kei leh khamul te pen bel na si zung ziau in ah daihna a om theih nadingin ah tua danin ah a na piangsak ziau uh cih thu ahi hi. Hi in ah hih lai-ah koici danin ah tua galdaihna a pian theih nadingin ah na ong sem uh hiam i cih tak ciangin ah Donald Trump in ah hih Bibi hopih in ah Bibi tawh amau kiho in ah tua tak ciangin ah Bibi in ah nang cih dandan hi ci hi kici hi. In tua lai-ah Trump in ah pen bel galdaihna a om nading tua ci tua ci ni ci hi kha in ci-in ah a kiho teng uh a tisei in ah, media a suahkhiatna om kei in ah tua mah bangin ah USA te i Vice President pa le a State Secretary pa in ah pen bel Qatar te va luai in ah tua Qatar te i tungtawn in ah Iran te na na hopih uh hi. Hi in ah Qatar te in ah Iran te na na si zung in ah tua tak ciangin ah Iran te na na zo uh ahih manin ah tua danin ah Qatar te tungtawn in ah kam mah tawh lungkim theih nading a lampi a mu uh ahi hi. Ahi zongin ah hih mun ah pen bel Iran te i Foreign Minister pa in ah bang ci hiam cih leh hih galdaihna tawh kisai in ah pen bel aman pen bel gal themvei a khawl hi bek ci-in ah ceasefire kammal zong zang nai lo phot hi. Tua dan teng tawh amau phone tawh kiho in ah proposal ahih kei leh agreement nangawn lai nangawn zong om lo in ah tua danin ah a hih ziau uh tua panin ah Trump tungtawn in ah hih galdaihna ong kipan hi in ah Trump in ah hih galdaih nading thu a tangko tak ciangin ah bang ci hiam cih leh Israel nai zingsang nai 7 a a kipan ding in ah tua panin ah nai 12 pen Iran in ah galdaihna bangmah Israel lam deng nawn lo ding, missile lawn nawn lo ding, galdaihna a kipan hi ta ding in ah tua tak ciangin ah Israel in ah nai 12 mah zom to leuleu ding in ah tua pan kipan in ah a tawntung in ah galdaihna kizom suak ding ci-in ah Trump in ah a gen hi in ah tua bangin ah 12 a zat sesena pen, nai 12 a zat sesena pen tua gal pen ni 12 a sawt cih thu etsakna in ah tua gal zong pen nidang tak ciangin ah ni 12 gal ci-in ah kiciamteh suaksuak ding hi ci-in ah Trump in ah tangko hi. In tua ni 12 gal cih tawh kisai in ah pen tua danin ah hih galdaih nading thu a pian khit tak ciangin ah Israel te i media ah vote kingen in ah tua gal pen koi danin ah kiciamteh leh na deih zaw hiam cih vote a kingetna ah a tamzaw thamtham in ah pen bel ni 12 gal cih sangin ah pen Rising Lion Operation cih ding pen deih zaw tham uh hi. In ah tua danin ah Trump i gen bang le tangko bang mah in ah pen bel galdaihna a kipan ong suak in ah Iran te i official TV channel panin ah zong pen bel galdaihna sungah kilut ta hi ci-in ah gen in ah ahi zongin ah tua khit tak ciangin ah den a ka gen danin ah a foreign minister pa un ah pen bel ceasefire cih kammal zang lo in ah gal pen bel themvei kidai hi. Hih galdaihna i cih pen bel Israel-te lampang panin ah amau hong suk kei nak leh ko pen a dai thei lua hi ung ci-in ah gen hi. In ah tua danin ah kam kipau tuak in ah galdaihna sungah zong kilut ta in ah, ahi zongin ah tua khit tak ciangin ah Iran-te lampang panin ah deihtakin ah Israel deng phei lai uh hi. Tua a kilut mat deuh, tua galdaihna hun sungah a kilut mat deuh bangin ah pen bel nasia takin ah Iran-te in ah Israel deng phei in ah mun tampi a diakdiakin ah Beersheba pen nasia takin ah susia hi. In tua danin ah a den phei tak ciangin ah galdaihna hun sungah a lut khit tak ciangin ah zong Iran-te i den pheina om lai ahih manin ah tua tawh kisai pen Donald Trump kidong pai in ah Donald Trump in ah hih danin ah dawng hi. I don't think so, but I'm not happy that Israel's going out now. There was one rocket that I guess was fired overboard. It was after the time limit and it missed its target. And now Israel's going out. These guys got to calm down. It's ridiculous. Donald Trump in ah tua a dawnna pen bel ken tua dan deih lo. Israel-te in ah a thuk kik ding uh kul kilkel lo. Tua missile a kilawn pen zong pen bel a tukna mun ding zong a tu zong hi lo. Tua hi tak ciangin ah Iran-te in ah zong pen bel tua galdaihna hun sungah a kilut khit teh tua a lot uh pen a lot ding uh hi lo. A langkhat panin ah Israel-te in ah zong pen tua leltak pen tua danin ah thuk kik ding hi lo. Ken pen zani lamdan in ah sihna manna siatna tampi tak a piang cih dan ken deih nawn lo. A lang nih nih in ah ka ngaihsutsakna hi ci-in ah thu gen in ah tua khit tak ciangin ah ama i social media zong hong post khia in ah Israel-te limlim in ah a thuk kik nawn loh nading un ah aman thu gen hi. Bang hangin ah tua danin gen hiam i cih tak ciangin ah tua danin ah Iran-te in ah a den phei khit tak ciangin ah pen bel Israel-te in ah zong Tehran pen deihtakin ah na na nuai lai uh ahih manin ah tua danin ah a gen hi in ah tua Donald Trump in ah a social media a thugen dan a kammal zat zia i ngaihsut tak ciangin ah Israel-te in ah thukhet lo in ah om uh in ah ahi zongin ah Iran-te in ah tua ceasefire pen bel palsat in ah a den phei veve peuhmah le pen bel US in ah dawm lo kha ding in ah lamethuai takin ah lai gelh hi. In ah tua dan teng tawh pen a Iran-te kiang lian pan ahi kei zongin ah a Houthi-te lampang pan ahi zongin tua khit tak teh a mun dang panin ah ahi neuhneuh in ah kikapna om kiaukiau kawmkawm mah in ah pen tua Donald Trump gen dan in ah pen bel galdaihna hun sungah Israel le Iran kikawmkal pen tu in ah a lut hi photphot hi. In tua danin ah a kilut tak ciangin ah hih Israel-te lampang panin ah zong a media uh a kizang mahmah khat ah bang danin ah voh kingen leuleu hiam cih tak ciangin ah tua Trump i gelna pen i lungkim hiam ci-in ah kidotna pen bel a tamzaw thamtham in ah lungkim lo in ah tua danin ah ceasefire a om ding ahi kei leh galdaihna a om ding pen bel a lungkim lo tamzaw tham uh hi. Bangbang hi in ah a lungkim tawh a lungkim lo tawh a om neunau hi in ah leitung mahmah panin ah zong pen dik a sa tawh dik a sa lo tawh a om neunau ding le lamdang a kisa liang phial ding khat hi in ah ahih leh hih ni 12 gal sungah pen bel hih Israel le Iran kikawmkal ah kua taktakin zozaw hi ding a hiam cih pen bel themkhat en in ahi lehang pen tua gal sungin ah pen bel Israel ah pen bel inn le lo a kisia pen 3809 hi ci-in ah tua khit tak teh mawtaw a kisia pen bel 3711 kisia hi ci-in ah tua lo van dang tuamtuam a kisia pen bel 4000 val hi in ah hih van dang tuamtuam pen bel a kikai khawmkhawm a sia sa hian a kikai khawmkhawm lai hi ci uh hi. In ah mipi a si pen bel 240 si hi kici in ah makaite sungah ahi kei leh gam makai ahi kei leh galkap palik ulian i cihte sungah pen bel a si a mang om lo in ah tua khit tak ciangin ah tua inn kisiate sungah zong pen bel kumpi inn i cih lamte tua inn thupi zum thupi pen bel tam kihel lo hi cih thu ahi hi. Tua khit teh Israel-te in ah Iran-te i missile lot pheina mun pen bel 50% susia hi kici in ah i theihsa om mah bangin ah a nuclear bawlna uh mun thupi mun thum zong pen bel USA te i huhna tawh a nuaizan uh hi cih theih ding thu a suak hi in ah tham lo in ah tua tungtang ah pen bel Iran te i nuclear scientist a kici nuclear lamsang mipil pen 14 si in ah tua khit teh IRGC a commander pen mi 20 si hi kici hi. Tham lo in ah mipi sungah misi pen bel 300 panin ah 400 kikawmkal pha ding hi ci in ah kigen hi. Tua dan hi in ah a tom in ah hih tawh kisai in ah pen bel a Israel te i media hi zongin ah a Iran te i media hi zongin ah kua zaw in ah gal zo hiam cih pen bel vote kingen tuaktuak in ah, tua lai-ah Iran te i media zong pen bel Israel in ah gal zo hi cih mah in ah pen bel vote tam ngah zaw in ah, tua mah bangin ah Israel te i media zong pen bel Israel in ah gal zo hi ci in ah vote tam ngah zaw hi. Tua ahih manin ah hih gal ah pen bel mipi i muhna, mite muhna pen bel Israel mah in ah gal zo hi cih thu ahi hi. Ahih leh hih dan in ah Israel te in ah gal zo in ah a lunggulh teng uh susia in ah, tua khit tak ciangin ah galdaihna a piang, tua galdaihna pen a tawntung in ah galdaihna mah tawh a kizom thei diam? Hih Israel te i galzawhna pen a kip diam? Ahih kei leh daihna in ah a zom suaksuak thei takpi diam cih pen bel a lunglut huai thu hong suak in ah, tua a ceasefire uh ahih kei leh a galdaihna uh a pianzia le a omzia, thu omzia i ngaihsut tak ciangin ah lunghihmawh huai mahmah thu pawlkhat om lai hi. Tuate pen bang hiam i cih tak ciangin ah, khatna pen tua zana i video ah i gen Iran te in ah pen bel a nuclear uh pen ahih kei leh a uranium uh pen bel tampi tak tuahkhia man hi cih thu pen a dik dingin ah ngaihsun lehang a dahhuai thu khat hi a, tua tawh kisai in ah pen Iran te i nuclear agency ah spokesperson in ah bang thu hong gen hiam cih leh, Iran te nuclear bawlna pen bel kikhawl ngei lo ding hi. In ah hih pen bel ka gam uah pen bel a zung a pha mahmah sa ahih manin ah tua dan tawh oltakin ah a kilokkhia zo ding hi nawn lo hi cih thu pen bel leitung in ah a theih ding kisam hi ci-in ah thu hong gen hi. In tua a uranium uh kituahkhia cih tawh kisai pen bel hih Israel te i local media pawlkhatte ah pen bang ci hiam cih leh, USA te i intelligence thaulangyi te in ah a songsanna uh ahih leh pen bel Iran te in ah bangmah tuahkhia man lo hi ci-in ah gen hi. Tua zong pen a uphuai theih nading thu khat ah tua Israel te pen US in ah nak huh mahmah khin hi in ah, tuate huh ding zong songphiat khin hi napi in ah public in ah cingia masa khol lopi takin ah deih takin ah tua Iran te i nuclear bawlna kuam teng pen bel cingia lian le suksiat a suah lian uh ahi hi. Tua ahih manin ah tua kuam teng ah pen bel a vante uh lakhia man kei takpi le bel kilawm hi. Ahi zongin ah lakhia man hi ci-in ah a kigente lampang panin ah en leuleu ding hi lehang zong pen hih pen bel gal a kipat ma nangawn in ah tua nuclear vai US le Iran te a kikam a kikupkup pek uh pan kipanin ah hih Iran te pen bel kiging khol mahmah khin dingin ah lamethuai leuleu hi. Tua ahih manin ah hih Israel te i local media pawlkhatte tungtawnin hi leh pen USA te i thaulangyi te i genna hi leh a nuclear bawlna uh uranium pen tuahkhia man lo hi ci hi a, ahi zongin ah Washington Post i cihte ahi zongin ah Wall Street Journal cihte khawngah a kigelh danin ah hi leh pen bel a nuclear bawlna uh uranium pen Iran te in ah tampi tak tuahkhia man hi cih thu ahi hi. Tua hi in hih munah koi zaw dik hiam, koi zaw dik lo hiam cih pen bel a gen thei lian lo a suak i hi a, bangbang ahi zongin ah tua Iran te i nuclear agency ah spokesperson pa i thugenna i ngaihsut tak ciangin ah hihte in ah pen bel khawl sawm lo cih thu ahih manin ah a theman eng bel pel lo nei lai ding uh hi cih pen a lamethuai takpi thu khat a suak ahi hi. Tua khit teh a thu nihna hih Donald Trump i galdaih nading a gel thu pen bel a muanhuai lohna thu bang om lai hiam cih leh, dena i gen a om mah bangin ah tua galdaihna pen bel lai tawh bang tawh kimu tuah in ah, mattan kiten in ah, letmat kithu in ah cih dan hi lo in ah, kam tawh a hopih ziauziau hi in ah, kam vive tawh a kisem ahih manin ah hih pen bel lungmuanhuai taktak lo hi cih thu ahi hi. Tua sa khat mah in ah tua i gensa om mah bangin ah pen bel Iran te in ah zong a TV channel uah ceasefire sungah kilut hi ci-in ah a gensa uh hangin ah, a foreign minister pa un ah pen bel ceasefire cih kammal zang nuam lo in ah gal pen themvei kitawlnga hi cih ciang bek zang uh hi. Tua ahih manin ah zing a thai ah pen koi dan thu hong piang ding cih pen bel a lunghihmawh huai gige lai thu mah a suak veve ahi hi. Ahi zongin ah hiah Donald Trump in ah pen bel a social media ah bang hong gelh hiam cih leh thahatna panin ah a kingah daihna ci-in ah lai hong gelh hi. In ah a cihza khat mah in ah pen bel i theih ciat hi in ah USA te i thahatna huhau in ah tua thu a piang thei ahi hi. A taktak in ah USA te in ah tua Iran te i nuclear bawlna kuam teng tua dan in ah hong vik suk pak ziau hi kei leh pen bel Iran le Israel kikawmkal pen sawtpi tak a buai ding hi a, Israel in ah zong US panin ah huhna ngah kei leh pen bel a zo het lo ding, haksa a sa mahmah ding uh ahi hi. Ahi zongin ah US in ah a thahatna uh tawh hong vik suk tak ciangin ah Iran te lampang panin ah bangbang ahi zongin ah nial ngam ding hi lo sen ah om ahih manin ah tua dan thu a piang cih thu hi in ah, zan ah Iran te i foreign minister pa le Russia te i kumpipa a kimuhna thu themkhat i gen a, tua lai-ah bangteng kikum uh cih pen social media a tisei in a kigen loh pen lunggulh zah in ah Iran te in ah Russia te kumpipa kiang panin ah thapiakna ngah taktak lo ahi kha tam maw cih zong pen tua ceasefire in a zuih lian ciangin ah lamethuai thu khat ahi hi. Bangbang hi in ah khat veivei pen bel daihna ahi kei leh i lunggulhna thu khat i ngah theih nadingin ah pen bel ahi khop ciang thahatna nei le hang pen bel i lunggulh dan ahi kei leh daihna lam pen a kitung baih thei zaw na hi gige hi. Ahi zongin ah a lungluthuai ah pen tua danin ah a kingah daihna pen a kipakho takpi diam cih pen a lungluthuai ong suak kik leuleu zel thu ahi hi. Tua khit teh tua Donald Trump i makaihna tawh a piang Iran le Israel kikawmkal ah gal daihna a lunghihmawh huaina thu khat bang om lai hiam cih leh a thumna ah dena i gen Iran te i nuclear agency spokesperson i thugen pen i ngaihsut tak ciangin ah zong lunghihmawh huai hi. Tham lo in ah tu zingsang a a kipan gal daihna le tu kikal nangawn in ah zong pen Iran te kiang panin ah missile lian ong len loh hangin ah news tuamtuamte in ah a gen dan hi leh pen bel a kawmkal ah amau a kisu zeuhzeuh, a kisu zeuh veve uh hi cih thu ahih manin ah tu nangawn in ah zong a dai sitset lo a suak ahi hi. Bangbang ahi zongin ah pen bel Iran te kiang lam pan panin ah pen bel Israel te in ah a vanlengte uh, a gal vanlengte uh ahi zongin ah, a galphualte uh ahi zongin ah pen bel a ciah kik dingin ah thu zasak khin ta hi cih thu bel om ahih manin ah koi danin ah ong zot to diam cih pen a lungluthuai ding thu ong suak to ahi hi. Tham lo in ah tua Trump i makaihna tawh a kigel tua Israel le Iran kikawmkal ah gal daihna vai zong pen bel EU le UN te in ah zong pen bel lunghihmawh in ah muang lo uh hi cih thu pen bel news tuamtuam ah suak hi. In ah tua danin ah hih gal daihna tawh kisai pen bel mipite lak panin ahi zong, gam makaite lak panin ahi zong, nainganzi siamte lak panin ahi zongin ah a lunghihmawhna uh tampi a om ciat ding hi a, ahi ta zongin ah pen bel tu tadi in ah pen bel tua danin ah Israel le Iran kikawmkal ah Donald Trump in ah lamet loh laitakin ah gal daih nadingin ah thukimna a nih ni in ah a ngahsak zawhna hangin ah USA te i lotdawh a mat in ah pen bel Donald Trump pen Nobel Prize piak dingin ah nominate zatha uh hi. In hih pen bel a khat veina hi lo in ah tua Donald Trump in ah nung in ah Pakistan le India te kikawmkal ah buaina panin ah zong daihna a piansak theih huhau in ah pen bel Pakistan te in ah nung deuh mahmah in ah Donald Trump pen bel Nobel Peace Prize a ngah dingin ah kilawm hi ci-in ah a na gensa uh hi a, tu-in ah tua Iran le Israel te kikawmkal vai in ah pen bel USA te i lotdawh a mat in ah hih Donald Trump pen bel Nobel Prize a ngah dingin ah kilawm takpi hi ci-in ah a zatha uh ahi hi. Bangbang ahi zongin ah hih Israel ah ko ahi khop ciang khat mah ka thuak mahmah uh hangin ah pen bel tua danin ah hi leh pen bel Iran mah in ah gal a lel zaw suak ahih manin ah gal daih nading pen bel Iran a thukim ding mah a suak hi in ah, ahi zongin ah Israel te lampang panin ah tua Iran te i a makaipipa uh Khamenei si lopi in ah gal daihna a lak uh pen bel Hitler si lopi in ah Germany te tawh gal daihna lak tawh kibang ding hi ci-in ah keima mimal in ah ka ngaihsun hi. In ah zani tak a i video le tu kikal mah in ah pen bel Super Thanks ong khak tampi mah om zel na hih man un ah ka lungdam mahmah hi. JMB Zomi in ah pen bel US dollar 50 ong khak ahih manin ah nakpi takin ah lungdam in ah, tua teh Mangmung in ah US dollar pek 5, tua khit tak ciangin ah Tangkap Khai in ah Malaysia ringgit pek 6, tua khit tak ciangin ah Emilik Lu cih khat in ah USA dollar pek 5, tua khit tak ciangin ah Victoria Khai in ah USA dollar pek 5 mah, tua khit tak ciangin ah Jonah Paul GM Mang in ah USA dollar 10 ong khak hi. Tham lo in ah i channel ah zong pen bel membership kibehlap in ah hiah tuma ni khat lai in ah Lian Lian, tua khit tak ciangin ah tuma ni khat lai mah in ah Gin Khan Tuang Tuangte member in ah i channel ah ong lut ahih manin ah nakpi takin ah ka lungdam hi. In ah tua danin ah a munmun panin ah Super Thanks nong khak ziahziah man un ah nakpi takin ah ka lungdam in ah ka gensa om mah bangin ah ka lungdam lua in ah ka cimul bang a tho hel ahi hi. In ah i gen zelsa om mah bangin ah i channel ah member ong lut in ah Super Thanks ong khak zelte tungah nakpi takin ah lungdamna a om mah bangin ah pen i channel ah member ong lut lo in ah Super Thanks nong khak zenzen lo hangin ah i video te ong etsak in ah like ong piak, comment ong gelh in ah channel ah subscribe ong me a kuamah khempeuh tungah pen bel ka lungdam mahmah hi cih thu pen ong gen phapha ka hi hi. Ahih leh guai tuni tua zah ci pak ni in ah thu dang a om kei leh mai-ah kimu to zelzel ding hi hang. Vekpi tungah lungdam.